Malem asida nupa nupi anina louna leinaduna sada nauda sandorakpadagi ngasigi khunai asi oirakhi. Mitai khunai asi yek taret ki apunpa saktam aduni. Yek taret adu mayamsu khanglamlani adubu amuktang ningchinglake madudi mangang natraga ningthauza luwang khuman angom moirang khanganba chenglai natraga sarang laisang them asini. Yek haibadi yekpa haibani machuni salai haibana sandokpa lai samna hairabada salai salagi pukokpuni haibadi yek teret ki pukokna sada naudarakpadagi maigai salai kayada magi macha machu singna yumnak sagai kaya pak sanna mathang sandorakpa aduni haibasu yai. Aduna ngasisu mitai khunai sida sagai salai bu hongdokpiramba pukok adubu ningsingduna apokpok khurumba haina pangthokli. Sagai haibana sakhaidagi lakpani. Sakhai haibadi masa amatadagi khaidolakpa haibadi pukok amadagi mathang khaitharaklaga salai amagi manungda yumnak amabu sagai ama kawi. Mitai purupu masak takliba yek salai asibu lamdam asigi ningthouna Hindu lining laukraba matamdagidi gotra haina onthoktuna mangang natraga ningthauzabu sandila gotra luwangbu kaisep gotra khumanbu madugala gotra angombu kauksik gotra moirang aribana angarisa gotra moirang anobana atriya gotra khabangan bana naimis gotra senglai natraga sarang laisang temna bardawaz gotra haina onki. Mitai khunai asida yek salai amagi nupa nupi anina louna leinaba tuthi mauthinaba charong maurongnabada yaba natraga yadabagi akaknaba chanapathap kaya Ngallingei matamdagi leiraki. Lamdam asida nupa nupi anina louna leinabada yamna chekshinna ngaknaramba athingbasing adudi yek tinaba sairuk tinaba pen tinaba lainung pen tinaba mungnaba I omnaba amasung ngaknaba asini. Hariba chanabi asibu wangma lana louna leinarabadi ningthouna makhoibu inthoklami loi thai haksong pal oheli amadi yaithibi ohenbana chingbagi cheirakpi. Adudi aikhoi hausik louna leinabada leiriba athingbasingdu macha tana khangminasi. Yek tinaba yek taret lei haiba aikhoi khangkhre. Yek salai amamambu yeklup amamam kawi. Yeklup amamamgi manungda leiriba yek ki chada nauda singbu yek tinaba kawi. Pu tinaba natraga I tinababu yek tinaba hainasu khangnai. Nupa amadagi haibadi pukok amadagi chatharakpa khaitharakpa samtharakpa chada naudagi oiba sagaising yumnaksing amasung phungasingbu pu tinaba haibadi khwaidagi makok oiba mapu adu tinabana yeklup amagi manungda leiba I tinaba mioising. Maram asina pu tinaba I tinaba sagai purup maselbu yek tinaba kawi. Aduna yek tinaba masel amaga charong mauronaba tuthi mauthinaba yade. Karigumba yek masel louna leinarabadi makhoina polakpa masa singdu punside haksang pangthabana chingba laina nagali natraga mioi lalup chadaba oikali haibagi achetpa thajanabi leibana yek tinaba loungnababu kina luna lounai. Sairuk tinaba sairuk haibadi sakhailup natraga sagairup tinababu sairuk tinaba kawi. Sairuk tinaba asi sairuk achauba amasung sairuk macha haina makhal ani lai. Sairuk achauba haibana nupa natraga mapagi I mari sairuk macha haibana nupi natraga mamagi I marini.
Sairuk achauba haibadi kanagumba nupa amana tongan tongan ba yumnak sagagi chanu ningol lowduna polakpa machasingna tongan tongan ba yumnak sagai natraga yek salai singda tinkiduna yek salai tongan khraba mapa amatadagi samthrakpa chada nongda singbu sairuk achauba tinaba kawi sairuk macha tinaba haibana kanagumbi nupi amana tongan tongan ba yumnak sagagi natraga yek salai nupa singda topna mayum panduna pokpa macha singbu sairuk macha tinaba kawi haibadi nupi amana hanagi nupa amada macha poklaba matungda hanigi nupa adu khainakhiba natraga sikhibadagi atopa nupa amada amuk mayum palaga polakpa macha singa hanagi nupagi macha singa mamagi I mari tinaba maramna tongan tongan ba yumnak sagagi macha sing wijarabasu makhoi sing adu machin manau oibana sairuk macha tinaba kawi sairuk tinaba sing louna leinaba yade karigumba louna rabadi machat naidabani haiduna hokchong panda thaduna mayangba tinahande aduga mamaga pokminaba mandon mache machana chingbaga karigumba louna leinarabadi yaithibi oheli pen tinaba haibadi maben tinaba haibani kanagumbagi nupi amana tongan tongan ba nupa singda mayum palaga polakpa tongan tongan ba yumnak sagagi macha singdagi chatharakpa chada nogda oibasingbu haibadi makhoibu pokpirakliba mama mapa sing adudagi mama haibadi chada nogdarakliba sing adugina maben tinarabadi pen tinaba haibadi maben tinaba kawi maram asina maben amadagi chatharakliba chada nogda sing masu natraga suthang sing adu maben tinaba haibadi pen tinaba kawi pen tinaba masel louna leinaba yade lainung pen tinaba haibasisu pen tinabaga manai adubu lainung pen tinaba haibasina thaina mamangaigi matamda pen natraga maben natraga mabok tinabani yamna Ngallingei maben natraga maben tau ama khaktadagi samtharakpa khaitharakpa chada nogdarakpa masu suthang singi marakta amaga lainung pen tinai mungnaba haibadi tauba haunadaba natraga tauhaidaba haibani aduga I mungnaba haibadi I yeknaba natraga I maunaba haibani I mungnaba masel launarabadi masa siba macha siba natraga phattaba macha polakpa yaba leibana nupa nupi anina louna leinabada I mungnaba asi yamna chekshinna ngakna chali mama mapa amatana pokpa macha ningol singna atopa yek salai singda tinduna polakpa macha sing amadi macha sing adudagi chatharakpa samtharakpa chada nogda singdu makhoi masagi yek salai yumnak sagai tongalabasu makhoina ahanba chada nogdarakpadagi ahanba mirol tharaga haibadi mama mapa machin manaudagi thiraga matung tarakpa mirol manga phawbagi manungda leiba mari mata thongnaba nupa nupi singdu louna leinaba yade I mungnaba kawi adubu mirol manga henkrabadi louna leinaba yare haibadi I mungnaba koklai aduga mama mapa tinaba nupa machin manaw singna atop yeki nupi sing louna leinaraga polakpa macha ningol singna atopa yek salaida tinduna polakpa chada nogda singsu I mungnaba kawi louna leinaba yade adubu ahanba mirol haibadi mama macha sing adugi mirol tharaga makha chatharakpa mirol ahum phawbadi louna leinaba yade mirol ahum henkrabadi I mungnaba kokle louna leinaba yare mingau mungnaba haiba amasulai mingau mungnabadadi nupana mahakpu poliba mamagi maminga manaba nupi loba aduga nupina
mahakpu pokliba mapagi mamingga manaba nupada mayum panba yade. Masibu mingau mungnaba kawi. Mingau mungnaba asisu yamna chekshinna ngaknei. I omnaba haibadi I omduna thamba I yoktuna thamba haibani. I omnaba asi sairuk macha makha chatharakpa I marini. Haibadi sairuk macha tinabada mama marigi chadan nauda samtarakpana masusu thang phauba makhoi masel louna leinaba yabagi mirol lanthoknaba phauba mari mata oibagi wakhal adu yoktuna thamlaga I omnaba haiduna louna leinabada ngaknaduna athingba thami. Ngaknaba haibadi yathang ngakpa wasak ngakpa haidokiba wafam ngakpa chatpa nungsi chanabagi mari thamba tawikibagi lamal singba mama mapa sakna nauyok nakon birakpadagi ikai khumnaba amadi tawbiman khangba utpa oina naknaba mari mata pokminnaba mapa machagum khanaduna yumnak masel amadi sagai masel nupa nupi louna leinaba yadabagi chanabi amani. Chanabi asibu ngaknaba haina khangnei. Asumna Ngallingei matamdagi lamdam asida louna leinabada chanabi kayana ngak senduna lai.